Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Nu is dat al wedder so wiet. Ik gröt jo düchtig. Kiek, kann ik mien schönen Schrievdischwimpel al wedder oprichten. FC Bayern München is al wedder mal düütsche Meister worrn. Langwielig? Nee, wunnerbor. Aver dorto naher mehr. Nix Nieges över den Ukraine-Schlamassel. Wladimir Putin will ümmer noch nich opgeven. Nix Nieges över Corona un dat Gesundheitsministerium. Karl Lauterbach will ok noch nich opgeven. Nix Nieges von de Weltwirtschaft. Dor warrt aver schon en poor opgeven. Nix Nieges von HSV. Finale in Berlin hett ja nu nich klappt, aver se warrt noch nich opgeven. Jeden Dag wat Nieges von Manuela Schwesig, aver se will ok noch nich opgeven. Un wat Nieges von unsen Finanzminister Christian Lindner. He sitt in Amerika fast, hett Corona, will aver noch nich opgeven. Un noch wat Nieges von mien FC Bayern München. Ja, dat treckt sik hüüt so dör. De sünd nu al 10 Mal achternanner Meister worrn un wüllt dat ok nich opgeven. Herrlich! Un ganz wat Nieges von unsen Wladimir Klitschko. He överleggt, dat Boxen noch mal antofangen. Dat kann ik bloots ünnerstütten. As Gegner slaag ik Wladimir Putin vör. Genau op de ukrainisch-russischen Grenz. Keeneen bruukt sien Land verlaten. Klitschko boxt dor en poor Mal na Russland röver, een, twee Mal, un Wladimir Putin mutt opgeven. Un noch wat Nieges von uns düütschen Rentners. Jeden Dag warrt dat mehr un de wüllt ok nich opgeven. Nee, se seggt, se hebbt sik dat ja nu ok verdeent. Un recht hebbt se ok. Se kriegt düt Johr ok düchtig mehr. De Rente stiggt an üm 5,35 %, in Ostdüütschland sogor 6,12 %. Ik heff von Rentners höört, de nu den Wahnsitz na Ostdüütschland verleggen wüllt. Dat Dumme is bloots, dat wi graad 'ne Inflation hebbt von över 7 %. Un nu fangt mal an to reken. Blifft dor noch wat? Ik will mi dat nich mit de Rentners verdarven. Rekent wi mal wat anneres. Wi hebbt graad 21 Millionen Rentners in Düütschland. Also mehr as Migranten. Un dat warrt jümmers mehr. Also de Rentners. Un nu gaht ok noch de geburtenstarken Johrgäng in Rente. In 10 Johr hebbt wi in Düütschland 30 Millionen Rentners. Ik will mi dat würklich nich mit de Rentners verdarven, aver wer schall dat noch allens betahlen? Helpt jo dat, wenn ik jo vertell, dat de FC Bayern München nu al 32 Mal düütsche Meister worrn is? Nee? Dat heff ik mi dacht. Un hüüt ok wedder natürlich wat Neges von unsen Helmut. Helmut will ok noch nich opgeven. Moin, hier is wedder Helmut. Goden Dag. Ik heff jo doch von den Spargelbuurn vertellt. De maakt mi noch mal ganz verrückt. Twee von miene Geschäftsideen hett he afkupfert. Een to een, kann man seggen. Grotet Schild an de Straat: Brennholtverleih un landwirtschaftliche Ertüügnisse ut egen Anbau. Ik bün meist mit mien lütt Moped von de Straat afkamen, as ik dat to sehn kregen heff. Un as ik den Priesuthang sehn heff, dor is mi ganz anners worrn. Överall warrt dat dürer Un bi den Spargelbuurn warrt dat billiger? Hett he nich mitkregen, wat los is? Oder hett he Slussverkoop? Spargel 1,50, Getüffel 50 Cent, Schinken 1 Euro. Ik mien Moped afgebremst un ran an sien Hoffladen. Ik segg: 1 Kilo Spargel, lüttjen Sack Getüffel un 10 Schieven Schinken. Is dat allens?, seggt de Spargelbuur. Ik segg: Jo. Dat maakt denn 80 Euro, seggt de Spargelbuur. Ik segg: Wat? Hest du diene Pries nich in'n Kopp? Du hest villicht nich ollig leest, Helmut. Dat sünd Stückpries. Du hest 20 Spargel, 80 Getüffel un 10 Schieven Schinken. Dat maakt 80 Euro. Ik mutt ok kieken, wo ik bliev. Dat mutt ik ok, heff ik seggt. Un kieken köst je nix. Goden Dag. Goot, dor sünd wi wedder. Bi Helmut blifft de Köök hüüt koolt. Schall ik jo noch mal wat Nieges von FC Bayern vertellen? Oder wüllt wi eerstmal Sport maken? Goot, Sport. Football. Eerste un tweete Bundesliga. An'n veertletzten Speeldag hett de FC Bayern München de Meisterschaft kloor maakt. Heff ik, glööv ik, aver al mal vertellt, ne? Direkt gegen Dortmund. Wunnerbest. In de tweete Liga is dat nu noch nich ganz kloor. Fief bet söss Verene rangelt sik üm den Opstieg. Sülvst de HSV maakt sik wedder Hoffnung. Dat warrt sik wohrschiens noch bet to'n letzten Speeldag hintrecken. Ik stell mi graad vör, Werder Bremen, FC St. Pauli un Schalke stiegt op. HSV wedder bloots Platz veer. Denn stellt de HSV aver bald den Speelbedrief in. Glöövt mi dat. Glöövt mi dat ok, dat wi nu al wedder an't Enn sünd. Dat weer wedder Plattkanal mit Düt un Dat. Düt Johr gifft dat ok wedder Danz op de Deel, de Mai, de kummt. Drievt dat nich to dull. Ik bün Jürgen Müller.